Ne yapqanda sen özüñni pek bahtlı duyasıñ? Eñ seni sevimli işiñ bu nedir? Bu. Oynayım. Öyle muzıka çalsa, sen pek güzel oynaysıñ. Bu pek begenesiñ bunı, e? Mına, ayt bunı. Muzıkada oynamaq seviyim. Yaldamaq gemide seviyim. Uçmaq seviyim. Qanda uçmaq? Quşta, quşta belinde uçmaq seviyim. Quşta belinde seviyim uçmaq. Kitap baqmağa seviyim. Ne yapqanda sen özüñni bahtlı duyasıñ? Babanen yatqanda, ananen yatqanda beraber. Quçaqlağanda. Ana böyle yatamız, qucaqlaymız birini. Baba bizni küldüre, biz özükinen meraqlı şeyler kösteremiz. Tansalar, şaqalar, quvançlı şeyler, tsirkaçılar, böyle-böyle pek quvançlı bahtlı duyamız, ana. A nasıl işni sen öyle pek güzel yapasıñ ve başqa adamlarğa ögretmege azırsıñ? Başqa adamlarğa ne ögretmege? Ana tilinde laf etmege ögreteyim. Nasıl işni sen öyle güzel yapasıñ ve başqa adamlarğa ögretmege azırsıñ bu işni? Bu işni men pek yahşı tanıyım ve endi yapmağa çoqtan bilem. Mına, belli adamlarnı, ösken adamlarnı, daa qalğan belli adamlarnı aytmağa ve bunı video çıqarıp bermege dünyağa. Bu işni men pek yahşı becerem ve adamlarğa yahşı becermege azırım.